Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Я Жека 131. Ключ генерации 5 играть. Надо один. Жека. Привет. И что сегодня будем делать мы? Напишите хэштег 1 за той Майнкрафт, хэштег 2 за той Майнкрафт. Думайте, який Майнкрафт досягти. Ступай, а мы сегодня, ребят, я скажу название ролика. Так, ребята, маємо це все книжки хай були. Книжки там просто. Так, ребята. Так, матч. И берем плиту, миску и берем столик. Такие. Берем тулать и берем камин и еды. Берем вот такая яблоко. Так, возьмем печеху. Возьмем це и возьмем жесть. Возьмем. Чего воно в мене каву? Так, якщо у нас є це житель буде умовити. Блін, що потім килати, мене не буде ставити. Так, виситель так Майнкрафт лагав. Мене представляти. Опа. Так. Фух, я внука. Може не. Тюнь. Так. Так, дивимося. Отак. Так. Фух, ребят. Так, ребят. Я буду это вот тут книжки ломать. Так не мешайте. Я тут ломаю. Фу, житель так бедный. Так, ребят. Я хочу так деревню. Угу. Давайте так, печеха. Яблоко. А что оно называют? Блин, так. Огонь нельзя. Это нельзя. Я понял, я на шифте. Во, оце сніданок мене буде. На мене жителя повезло, такому жителю, що в нього ходить так.
Фух, ребята, я не знаю, чи це робить багатий вілі. Ні, де він буде нас бідний. Він буде нас бідний. Це ж у нього всі. Ну, ладно, помилуємо. Редактувати зараз. Ну, так. Він нічого не видел. Давай. Так, блин. Бдите, вибачай, але буде тебе тут мишка. Мишка. О! Стоишь. Так. Ребята. Вот здесь я уже мышку. Так, кажется. Опа, дивіться, класний мені пал. І тут буде вчити печень. А можеш декорувати класний, не? Реально. І... Опа, вони ми. Правильно. Чого накласти, любиш? І печеху. Подивіться, це в мене забить настоящий ужин. Капець, ми, ребята, робимо один дом, так дурно. Що це я? Що це за ютубер? Що це класний ютубер? Він такий радий, він танцює, то нас тут все радий. Я наводила, меня блютите. Все, я понял. Пока. Так. Фух, мене дихнуть. Ребята, ви що тут? Блін. Фух, прийдеться доробляться тоді. Блин, мне не повезло, блин, что снимаю. Блин, кто же, блин. Рай, это житель рай, я вам скажу точно. Это бедный житель, но... Кротика и блядь. Видите, я ставлю тут так. Заукругляю. Ну и ставлю стульчик. Ага, ставлю я стульчик. Поставлю я миску. Ой, это на себе бейте. Ребята, а кто хочешь, чтобы я выпустил? Ну, там на... И пишите в буквах, и надо пишите в комментариях, что я попрошу, напишите кому-нибудь, значит, снять песню. Там бада-бум, пишите хэштег бада-бум. Або хэштег, подождите. Не Москва. Або пишите бада-бум, хэштег бада-бум, або хэштег не Москва. Итак, ребята, ще пару минут. Фух, ребята, на креатив. Хочете, я вам фокус покажу.
хочете. Ні, це буде на фінал. Давайте в кузницю, точно. Кузниця компота. Ребята, компот поїхав в город жителей. Фух. Ребята. Фух, я зараз, в своїй деревні, він в своїй. Фух, може завтра до нього поеду? До компота. А может и нет. Так, я лучше дам компота. Кому у нас любая кузница? У нас кузнец. Инструмент. Фу, сумма такая лучше. Ты просто... Всем пока. До встречи. И отстану, як я вам. Фокус, фокус. Тру-ля-ля. Раз, подожди. Бах, та-да. 300 тысяч. Били, били. Ча! Чи. Едет. Ну, значит, едет. Опа. Подождите, я да один. Подождите. Фух. Я готов. Пока.